tea. See sool. Filmid, jah? Jah, see koduvideo. Ja siin on sitte talve, et põlema külma, et selles mõttes ma panen neist pead täis. Väga tähtis formi, koduvideo. Ma rikkusin õha. Ikka on mõnus suur kate, seal igapäev ei näe. Tundi, jah. Ma olen juhtunud, et kada. Millal paned? Noh, kohe kui võimalikult.